gwneud dipyn o waith yn y maes digidol yn benodol yn edrych ar ddyfeisiadau rhyngrwyd y pethau. Felly mae ganddo ni nifer o gynlluniau o dan faner Menter Môn a lle'n bosib da ni'n ceisio ychwanegu gwerth i'r naill a'r llall. Felly da ni yma heddiw yn Bontnewydd lle da ni wedi bod yn treialu dyfais rhyngrwyd y pethau ar un o'n rafftiau a'n trapiau afonydd Menai ni. Mae hyddio'r lan yr Afon Gwyrfau yn sôn amdan Minc Police. Do'n i'n defnyddio'r Minc Police ar y trapiau yma am sawl rheswm. Oherwydd rheola hefo trapiau anifeiliaid byw, mae rhaid i ni gecio'r trapiau o leia unwaith y diwrnod. Felly'r mantais y Minc Police yma ydy unwaith oedd y trap yn cael ei gau, mi fydd o'n gyrru nodyn yna trwy e-bost neu text i'n ffôn ni, a fydden ni'n gallu dod draw i gecio'r trap yn syth. Mae hyn yn lleihau yr amser mae'r anifail yn y trap a fydd helpu ni fel gwirfoddolwyr ar faint amser da ni'n gorfod mynd o gwmpas, wedyn mae'n mantais mawr. Mae'n gweithio'n eitha syml. Mae'r uned yma yma gyda ni a wedyn mae'r sensor yma yma. Pan mae'r trap yn cael ei gau, mae hwnna'n cau, mae'r Minc Police yn gyrru alert i ni. A wedyn mi fyddwn ni'n cael negas testyn wedyn yn dweud bod y trap wedi cau. A fydda ni'n digwydd, fydda ni'n gallu dod draw, gweld beth sydd yn y cage a delio fo fel bosyn addas.